Gujarati language buphano bansri dihini chirugui kabai tongha o bwsajwk twi phaisinggo naharui. Ani baba twi bisingo thamani biang kemai thangka hinui chirugui kabai tongkha tei art jagini no berawai tongnai borok rok o video rok no capture khlaikha. O cherai kono phano saimania tei sijaya je o bupha tangui twio kwlwkgwi thangka tei tangui bo phatara ongkhoria tei omo porjonto saimania je bo bini bupha no sara jibon ni bagui kwmajagui thangka bini bupha tei jibon tongsak phano tei phai nukjak phaikala. Abono paithak tei ar jagao no je paithak nukmani amsuk jora twi no nukna klainai hinui bo kono phano siya. Wanajak o cherai khairokma sinjak khe kapjak dukho nangjak o khorang rok no chirugui kapmani khorang rok no khwnawi norok ni bwkha bo kisaswk kosto wngjaknai. Tamni hinkhe bo cherai siko phiaba bini buphani bagui amsuk chirugui kabai tongkha je bupha ongkhorui phaidi hinui. O gotna angkha Gujarat ni Gandhinagaro kirima sinjak gotna Thwikha. 6 bosorni cherai kono sijayani bwskango bupha twio kwlwkgwi thwinani nangkha bwsajwkni bwskango no. Khairokma sinjak cherai 6 bosorni siko bini buphano kwlwkgwi tongmani nukphano bo banchirui manliya. O gotna angkha kaisa bridge ni ganao twi tongma jaga ar jagao. Gotna wngma jagao borok berainani kwbangma no phaibai tei thanglai subo khlai tongo. Afuru borok rok nugui o cherai no tamo wngkha hinui phai naiwi o cherai a twi phaisingo naisigui belai kheno kabui tongma nugui joto khairokjak baikha tamo wngkha hinui tei twi phaisingo bupha kwlwkgwi thangkha hinui kabui tongo tei bono banchiridi hinui bo phiaba twi phaisingo le kono phano nukhuriya. Bupha bwsajwkni bagui goribra tonimani o juari no khibnani aba khiba kosok rinani bagui o twio phaimani phiaba twi amsike kuthuk wngma bai bupha ar jagao no kulugui thangka tei goribra thimani hingka khe Gujarat o belai kheno manilaio borokni kaisa tradition hai ritual hai wngbo obo tei obo kosok rinani thangthani o no bupha kwlwkgwi thwinani nangkha. O cherai ni bupha civil hospital o samung khlaio cherai rok no injection rok rimani phiaba buma hingka khe ar jagao no khoroksa doctor. Ar jagao twi tongma bai goribra no kosok rinani bagui bridge sakao khlaio scooty rwui tolao ongkhorui kinani hoite rwnan nai tongmani yaku kasleui twi bisingo klai thangka phiaba twi amsike kuthuk wngma bai twi yogui phano se sakao phainani rwngliya bupha amsike kuthuk wngma bai phiaba amsike kuthuk hinui kebo phano sawi mansukya ar jagao. Watui ni twi kwbangma wngma bai tei bo twi kuthuk wngkhana hinui ar jagani borok rok kha khailaio. Jepuro ar jagao tongnai rok o cherai no kapma nugui joto kok sungmani yagulo joto kok khulasa wngkha je bwsajwkni je uansukma pura wngthon hinui bwsa obo bwsani bagui bupha gori bisurjon khlainani bagui ar jagao thango phiaba unfortunately obo khlaithani no buphani langma chonani nangkha belai kheno khairokjaknai kok. Afuru o cherai kapthani o auto khoroksa bridge tei line phuruno no nukma bai baksa no tolao ongkhorui tamo wngkha hinui swngui bwsajwk kabui joto kok saka tei bwsajwk saka aro nogo tundui di ang mano o kok no sawi nai hinui. O auto chaloknai belai no borok kaham wngma bai dilasarikha je nini bupha kaham kwrwng no bo phainai teisa hinui haikhe auto chalogui bini nogo twlangui thangkha tei buma doctor juk kok khwnama bai baksa no gotna stolo phai akoi joto police tei forensic team rok no tuui buphano tiklaina haka boni mangkwthwi.